Noi asram bari hal-hali acuk thaini TTADC ni MDC hayakeba tabukni TTADC ni ketal IM Anantodev Burma election jorabo campingo phaipru chongmari no tuyui kok ai mungkhainan phaipru Komolpur bukhasteni lukorokno kok riman tongo bisi kaisani rang bisi kaisani salary TTADC ni MDC ni lukorokno yapharnai lukorokno chubanai hnai amtwikhai bo chubaka amchaini lukorokno oboni yagulo kwbangma twi koirangi thangka MDC ni wngkha EM tabuk mankha cooperative basic ni EM tabuk cooperative basic ni EM manman yagulo bo lukorok baino lukorokni kanao lukorokni jungjal rutugino phaio Komolpur bukhastebo lukorok bai malainani lukorokni jungjal saimanani oboni logi no cooperative basic ni EM manmani yagulo cooperative basic ni bakakti phano bahaike lukorokno sep salbrunani tei lukorokno hamkrai khainani naharmung bai ketal cooperative basic ni habano khayakeba office tangjakmani Komolpur bukhasteni moharani amchayo oborokno phai nai tongphaika tini TTADC ni ketal EM Anantodev Burma obono ruk soino bo tini sai khnarika sirai ke bo tini u visit khaimani kokrokno bo tabuk moharani cooperative lamp obo kotal building o building o sing tabuk pai ya ani TTADC hapangni nai tongnai sini principal officer totha Chittodeb Burma এবং tin cooperative ni officer tei chini MD Honorable Social chini tabuk uttolan tongo tarpore sing nai o cooperative no tabuk ani thani barjo yapajak o cooperative bai ei moharani elakao borok no sing busu joti sahajo kemanai oru je cooperative nok tangona o nok tangona tek sakat hisabe ei elakao sing cooperative lamps ni madhyome কিছু বড়রা হেল্প খাইনান বলি নাইনাই এই মহারানী এলাকানি বড়রা না আনি ববং তনাই অর সিনো সিনো কোঅপারেটিভ অঙ্গনো ল্যাম্পস নো চালানো যতনো সাহায্য খাইনান